الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School ot mazé añárar zedúgulun student báiyain loi tiloi, añárar dustó hába ókkol asó. Acá gorí onora beggúlin bála asó buli, hás gorí muiyó bála así. Aziya onoráre video deháidde héntu bútottún añára phrase ókkolor video saidde hér bútor ibá 4 nombóror uggúa video phrase or. Añára foila cúrut mazé phrase hó kisím asé, phrase hóde ki jinis híinoré foila cúrur uggúa video sai. Yar fore añára noun phrase ba budi jinis sai, yar fore saiyóre verb phrase sai. Aziya saiyum de añára adjective phrase. Yáni adjective phrase hóde un ki, adjective phrase hóde keéngorí estemal gorá hóde jinis híinoré añára video uggúa zoriya first to last foijjonto saiyé de óite gile añí acá gorí de onorattún dusra uggúa video saá no foribó, dusra uggúa class saá no foribó adjective phrase or babote. Kintu tuáñttún itminanor sáte saá foribó, añí ki hoóir, honó mazé ki gali zargói, honó mazé ki hoóir de jinis híin. Videor mazé kessú jinis ókkol añára buzái no fari de híndilla jinis ókkol táki zagói. Lekát mazé yó kessú word ókkol híndilla explain ókkol táki zagói. Iínoré yó one cúndor gorí zaní loito mone hoó de óite gile clear gorí ore WhatsApp nombor di ar héndilla one directly añár loi contact gorí taar fúgor fusar gorí yátoba comment gorí hoit faribo nize. Toi añára Facebook ot video beci hom tuli, beci video añárar video sole de YouTube ot mazé 1000 gua foijjonto video asé, onora héntu zaiyóre video ókkol iínoré sai goi loiyóre fariban. Endilla bio, Burmese, English, chemistry, physics, endilla añára fottí class or video asé tuli aisí. Tóile hotáre lamba gorí no hoiyóre añárar class or mazé zaigói. Aijja saiyum de kiyór babote? Adjective phrase or babote saiyum de. Nama, adjective hóde añára nama ဝိသေသန buli hoi. Ei hísabe phrase hóde စကားစု, ei hísabe nama ဝိသေသန စကားစု endilla hoile añára farir. Kiyólla? Adjective hóde nama ဝိသေသန re ki hoó? Adjective buli hoile dase hoó de. Kintu añára phrase ore Burmese mazé hoile စကားစု buli hoó, ဒိုက် buli hoó, ဒိုက် hoile hon, group hoile hon, mane hé hísabe. Ehón añára adjective phrase hóde híba ki ki híba bútor ki ki táke híba keén gorí estemal goríbo hóde jinis híin añára to saá no fore, étalla añára foila cúru saiyum de, mane zendilla niki what is an adjective phrase? Adjective phrase hóde híin ki? 2 nombor añára saiyum de how to use it, yáni how to use it mane how to use adjective phrase e hoódde, buijjó né? Tarfore 3 nombor añára saiyum de where does it comes in the sentence? Uggúa sentence or mazé iín hoçé hoçé boiyé, hontú hontú aiyé, mane iín or sentence. Yar fore saiyum de añára what type of, mane type of adjective phrase ore añára saiyum mane ze, ei hísabe añára foila cúrut mazé, yar mazé uggúa kessú definition di, añí ere aijja uggúa de example no di, note iyan saite onottún ocánti lagitó na, añí zani. Kintu yián de beci añárar foundations, yáni añárar ekkán mula boni boni aiyé de, yián ekkán boni aiyé de, yián ekkán ki rasta. Right ore ki gorí ki félai de. Accá to, yar fore añára adjective phrase hóde jinis ore. An adjective phrase is a group of words that describes a nouns or pronouns in a sentence. An adjective phrase hóde iín bole is a group of words. Adjective phrase hóde iín bole uggúa word ókkolor group. Word ókkolor uggúa jumla ehón de. That describes, zibá niki bole dahá, show gore, ar uggúa show estemal no gorí, SHOW, show. Ei, ibár dóilla meri tuli tuli. Dahá bole, a noun, uggúa noun ore, or, yátoba pronoun, uggúa pronoun ore dahá in the sentence. Hoçé bole, cúrut mazé, sentence óile Rohingya hotár mazé cúrur hoó de, mane uggúa sentence or mazé. Añí amottú ekkána gorí, manire amottú foila cúru ziyán hoijjí bar hoi. An adjective phrase is a group of words. So, adjective phrase hóde ibá uggúa group, uggúa hodún word or, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, endilla dol óiyore hodún word or uggúa jumla. Híbare bole ki buli hoó? Phrase buli ore hoó. That íbaye bole describe gore dahá, a noun, uggúa noun ore dahá, uggúa kiyór dahá? Noun ore dahá, or yátoba pronoun ore dahá, uggúa namor bodola nam estemal gorí dile uggúa pronoun ore dahá, in a sentence, uggúa cúrut mazé, uggúa wajat mazé hoó de, buijjó né? Hé hísabe tolottún arekkán jinis cón. Hoó de, an adjective phrase is a phrase, a group of words without the subjects, verb. Añí just definition duwá kalla di, tinnúa kalla di, note kalla beci di hoó de óite gile, añí zate iín buzái fari de óite gile, añí to sentence ze buzái, duk gorí buzá no faribo, buijjó né? Ibá yó de, ibár dóilla de, ki uggúa definition hoile hoó na, mane, ei hísabe añára sai. An adjective phrase, uggúa adjective phrase hoile bole is a phrase, bole a group of word, uggúa word ókkolor jumla, word ókkolor uggúa jumla. Without, sára, nái ba, mazé nái hoódde. The subject, subject nái. Verb nái. Subject edde verb nái, uggúa adjective phrase ot mazé hoódde. Mane, ei ze añára combination ziyán ekká de, yián añára ei ze agreement, itar ekká de, uggúa subject no táibo, uggúa verb no táibo, yián ekká de milamici no tákibo, hoódde. That modify, iba modify goríbo de, a noun, uggúa noun ore, yá toba or a pronoun, uggúa pronoun ore modify goríbo. Añára te ekká gorí nozor di sai mara. An adjective phrase is a phrase, a group of words without the subjects, verb, mane, hé hísabe uggúa adjective phrase hoóde iba uggúa bole ói, uggúa group of word ókkolor group, mane, ibat mazé nái, subject o nái, verb o nái. Ar subject edde verb or ziyán ekká de milamici asé, yián o nái hoódde. Mane, subject edde subject zodi singular óite gele verb o singular óibo, subject zodi plural óite gele verb o plural, endilla jinis yián nái hoódde. Mane, hé hísabe that modify, iba yó de modify goríbo, iba yó de hás banaibo de. Uggúa noun ore hátiti hás banaibo. Yá toba ekká de pronoun ore, uggúa pronoun ore, ói de yián, sóiyi de yián ore sabut gorí dibo, uggúa pronoun ore. Yá toba uggúa noun ore, yá toba uggúa pronoun ore, cúndor gorí buzái dibo, hoiccé de, buzái faijjó né? Hé hísabe adjective phrase hoóde iín añára iín ttu buzí faijjí de, diyan duwa añára definition buzí de, iín ttu buzí faijjí de, adjective phrase hoóde iíne, ude modify goré de uore noun edde pronoun ore modify goré de, yián añára eddúrot buzí felaijjí. Hé hísabe añára lamattún arekkán hokkán note sai. Iín óilde note ókkol. The adjective phrase, adjective phrase can be placed before or after the nouns or pronoun in the sentence. Hotá yián ore tuáñttu buzíte muckil óibo, tóile añí tolottún aró kessú jinis diyóre mesal di lekí de. Uggúa adjective phrase hoóde íba bole can be óit fare, loit fare hoóde, zaga loit fare hoóde. Can be placed, zaga loit fare bole before, age, or yá toba after, age de baade. Mane, tarfore hoóde uggúa de noun, noun or age, yá toba noun or baade. Yá toba pronoun or, namor bodola namor, in the sentence. Hotá hoitó saiyé de, uggúa adjective, adjective hoóde íba bole zaga loit fare de, noun ókkolor ageyó loit fare, noun ókkolor fiseyó loit fare, pronoun or ageyó loit fare, pronoun or fiseyó loit fare. Buzái faijjí né onorare? Acá gorí buzái faijjí. Kintu buzí faile muckil óibo tóile tin zagat mazé lo. Tobe añí ere dui zaga di, ela añáttu tin zaga gorí buzái diya. Hoçé hoçé lo zaga saiyum. In the beginnings of a sentence. In the beginning, foila cúrut mazé, sentence or cúrut mazé yó ki lagait fare, zaga loit fare, hoóde. Mane before the noun, noun or age. It, it mane honnore hoiyé de hísabe, it mane honnore hoiyé de. It hoiyé ekká de hotá hoiyé de. The noun it, zibare niki bole modify gorí ibare hoiccé diya. Iba pronoun estemal goijjé de, namor bodola namor de. Zibare ki hoó de, añára pronoun hoiyé, pronoun iba estemal goijjé diya. Buzí faijjí né? Ei hísabe in the beginnings, in the beginnings of a sentence before the nouns it modify. Hé hísabe noun híbaye foila cúrut mazé, zibare niki foila cúrut hono sentence or mazé cúruttún boit fare hoiccé de. Mane noun or agottún eriya, buzí né? Yar fore zaiyóre in the middle. In the middle of a sentence. Uggúa sentence or mazé, uggúa wajat mazé, mazor ziyán zaga asé, e mazor zaga yián mazé boit faribo, gura uggúa sentence a. E mazot iba boi fare, endilla mazottún boit fare, e endilla cúruttún boit fare, noun or age hon. Buzí né? Yar fore ar uggúa sai. At the end. At the end of a sentence. Sentence or ahéri cécottún boit fare. Ei hísabe tinnán zagat mazé boit fare. Ekkán óilde foila cúrut mazé, arekkán óilde mazé, arekkán óilde ebbe céce. Tinnán zagat mazé boit fare adjectives. Ei hísabe sai. Añára arekkán note sai. Yián añí ar note hoi diyó né. The adjective in an adjective phrase, yián to añára to hol mikká hoi félaiba. The adjective en hoi baade in an adjective phrase engalla hoiye hoit fariba. Adjective iba bole in adjective phrase, adjective phrase or bútore, adjective ziba hoiye iba adjective phrase or bútore. Mane can óit fare modde. Appear, mane appear mane añárar hotát modde hobor dite gele, tui ekbar appear re engori buzai di fariban? Tottún, sorry. Íba ye bole dahá hoile fariba tui ne? At dahá hoddé show gore añára, añára show diba estemal goitte jums. Mane dahá, mane dahái de at the start. Foila cúrut time mazé yó bole dahái de. Dahá zai hoddé. And Last ottún dahá bóle, or yátoba in the middle of the phrase. Hotá kintu ekí, tuáñttún buzá táiye dé thík. Uggúa adjective fod íba bóle, adjective phrase or bútore dahá za, dahá za, can appear hoór dahá zaitó fare at the start, cúruttún dahá zaitó fare, end, cérottún dahá zaitó fare, ahérottún dahá zaitó fare, or yátoba in the middle of phrase, middle of the phrase, phrase or ahérottún, cécottún dahá zaitó fare ze en hoiyé dé, buijjó né ze? Tóile añára acá goijjí note yiánoré buzí. Sairgúa fañsgúa añí tuáñre mesal diyum de, yar fore lamba gorí mesal diyum, video ibá beci lamba no óibo, añár video beci lamba ói zagói tolla. Añár beci cók fuain ókkole hoiyé video sai. Tóile sai mesal unor ekkán gorí sai. Fañsgúa gorí mesal di, un sóde gile añára buzí faijjum. Añí eggúa reason, the girl wearing the red T-shirt lives next to my house. Endilla hoói diyé né. Añí endilla gorí boi ekkuare tuli de, yaittam gugú fodor mul bosú tuli de. Bála gorí buzí faron de, mane, the girl wearing the red T-shirts lives next to my house. Endilla hoói diyé né ze. Yar maze ekkán adjective phrase asé. Yar maze adjective phrase honnán? Adjective phrase óilde yián tuli tiriya, eddur foijjonto yián gura hoóde adjective phrase. Añí keéngorí adjective phrase hoóde yiánoré siní, tuáñttún añár hañsé sual ókkol táki fare, dhoilla bodhoilla kisim bikisim. Híinoré tuñí añáre comment gorí faro, tuñí cúru tuli añár video ín saá foribo, buijjó né? Te amotto adjective phrase yiáne modify goijjé, yiánoré hotá hoiyé de maiyafua óiye gat diyé foijjé uggúa lal gulgola gonzi, en hoiyé de. Mane, e maiyafua ibáre ki hoiyé de, yián ekkán noun, noun yiánoré modify goijjé de. Adjective yián, adjective yiáne har fori goijjé de, noun ore modify goijjé de. Ei hísabe pronoun ore yó modify gorí fare, namor bodole nam ore yó modify gorí fare, mane noun ore yó ki goijjé de, modify goijjé de. Mane ze, hé hísabe wearing the red T-shirt en hoiyé de né, yátoba the blue T-shirt en hoiyé de, the red T-shirt en hoiyé de né. Hé hísabe yián gura añára ki hoiyum? Adjective phrase buli hoiyum. Adjective phrase. Eddur gorí diyé né, mane PhD just bari. Mane ar uggúa jinis ore sai. Ar sai, añí amotto unor kiyólla engilla gorí, tuñí ekbare engori Google kiyólla no hoó, de kiyólla añí tuáñre foundation buzai de tolla tuáñre attún cúruttu buzai de tolla unor cúru gorí hoó no zadde, buijjó né? Noóile to tuñí buzíba jinis. Uggúa adjective, yián gura ya hás goijjé de, e maiyafua, ibár hotá hoiyé de. Mane, the girl, e the girl hoiyé de maiyafua ibá bóle, wearing, foijjíl de bóle uggúa lal gulgola gonzi. Ei hísabe maiyafua honnúa findi de, ibá findi de, ibá e táke de bóle, añár góror tákottu gorí endilla hoiyé de, añár góror baáre táke de uggúa maiyafua. Hé hísabe ede main hotá hoiyé de, uggúa maiyafua e uggúa gulgola gonzi gai de, en hoilé fúrai de. E maiyafua e findi de ibá uggúa lal gulgola gonzi, en keri kiyólla hoiyé, yián óilde, yián ekkán óilde adjective phrase buli hoiyé de, yiánoré hoó za. Tuñí arek kisim gorí hoit faribá de. Aró dhoilla bodhoilla kisim gorí hoi faribá, tobe añí héddur lamba gorí tuáñre no hoór no ze. Kiyólla tuáñre añí tolottu buzai de tolla sai. Her behavior was very rude. Ei hísabe yiántu very rude, yián ekkán hotá hoiyé, yián ekkán ki ói giyé? Adjective phrase. Ói giyé, ki ói giyé ze? Adjective phrase. Ar adjective phrase, enor maze uggúa noun asé, noun e behavior zibá asé, ibá uggúa noun. Beggún kúze nouns. E noun ibáre ki goijjé de, modify goijjé de. Her ibár bóle, her behavior, ibár behavior bóle was highly rude. En hoiyé de. Ei hísabe highly rude hoóde yián ekkán añára adjective phrase hísabe sentence ibá moli. Añí ebala dahái diyé de, the girl wearing the red T-shirt. En hoiyé de hotá gán óilde sentence or maze estemal goijjé. Amar zana her behavior was very, sorry, her behavior was highly rude. Yián ekkán sentence or end. End of the sentence. Sentence or ebare ahér tún tase ki óiye, estemal goijjé de uggúa ki phrase. Ibá óilde adjective phrase. Ar uggúa sentence dile, number 3 maze uggúa sentence. The last questions was very difficult to solve. Ebbe last or zibá niki question uggúa asíl, ibá hoóde beci muckil asíl, ki goríbolla? Solve goríbolla, ki goríbolla, endilla óile mosala tuáñr uggúa honikka thancor fousai giyé dóro. E fousai ibáre tuáñtte cang goitte hoi dibo, añára Bormí somajé cang goitte hoi. Tobe añára ibá ki cang goitte hoi dibo, beci añárar hotá maze. Ibá ki gorése hoi dibo. Musibot asíl hotá hoiye. Ei hísabe question hoóde, yián to ekkán hotá hoiye, was hoiye ekkán hotá hoiye, yián to very difficult tuli di añára yián gurare phrase hísabe banai, adjective phrase hísabe. Very difficult, beci muckil asíl to solve, ki goríbolla? Ibá tuá zai ibá asé, añárattún goríbolla beci muckil asíl. Ei hísabe yián maze question hoóde yián ekkán noun. Question hoóde jinis uggúa noun. E noun yián ki goijjé de? Modify goijjé de. Buzí faijjó né? Areggwá sai endilla. That motorbike is so beautiful and too expensive. Ei hísabe e motorcycle gán, e motorcycle hoilé hona, is óibo yián beautiful, beci cúndor, and baade too expensive, ar too expensive, ar dase beci monga ói hoódde. Ei hísabe añára yián tuli so tuli tiyan gurari kiliyum, adjective phrase hísabe yiánore banai holom dahá dana hona tuáñra héçe. Ar holom uggwá tun cíyan, holom furai giyé na tun. To, accá. Yián gurare añára adjective phrase hísabe loiyum. Ei hísabe adjective phrase yiáne modify goijjé de añára, ei ibare, noun ibare modify goijjé de yián. No buzó? Acá gorí buzó de. Ei hísabe, iye goi sentence or last tun aiccé, ibe sentence or last tun aiccé, iye goi sentence or hontú aiccé, mazot tun aiccé, iye goi sentence or last tun aiccé. Ar uggwá sentence or mazot tun aiccé, hondilla soya. Noun baade aiccé diri. The girl from, sorry, sorry, sorry. The girl from Town Bazar. E the girl hoóde e maiyafua ibá bóle Town Bazar ottún, hontún, maiyafua ibá Town Bazar ottún. Got, faiyé bóle the first prize. Foila cúru zibá niki prize asé, prize ibár dase Town Bazar ottún uggwá maiyafuaye faiyé, e hoiyé. Yián baade ekka the girl hoiyóre estemal goijjé de, ibá uggwá noun añára zani. Mane, e the girl hoóde e maiyafua ibá bóle hontún, untún wa, Town Bazar ottún, hontú bóle Town Bazar ottún. Ei hísabe añára, sorry, got kiyólla lagai félaiyi. From Town Bazar hoiyé de hotá gán óilde, ibáre háti di banaiye diya. Ibáre háti di banaiye de, maiyafua ibáre ekkuare forisoy de félaiye, the girl from Town Bazar. E maiyafua wa, maiyafua ibá ya, Town Bazar ottún. Got, zibá niki faiyé diya. The first prize, foila cúrur prize só faiyé de ibá maiyafua hontún, Town Bazar ottún. Ei hísabe, from Town Bazar hoóde jinis cán modify goijjé de añára ude maiyafua girl ziyán asé yiánore modify goijjé diya. Hotá yián buzái saiyí, buijjó né? Tóile añí tuáñrare noun baade yó dahái, héndilla sentence or cúruttún dahái, sentence or ahírittún dahái. For example, héndilla aró bout dhoilla kisím kisím banai faribá, onora banai de sára de cúru, asóle golam beci beci gorí, andole aró ki cúndor gorí clear gorí buzáibolla kucíc goijjílam. Tobe asé kessú jinis buzí no fare de tákit fare, táke de óite gele añár hañsé comment gorí de asé, yá toba nombor loi taaluk gorí, tuáñttú cúndor gorí zani mone hoó de óite gele, fusár gorí faribá. Class etukkún sairi Allah buli mo dustó hába ókkol onora beggúnore hás gorí dilor sáte. Thank you so much for watching this class. I will come next time, same time, same place, watching me. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.